Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, clearing as in relief operation kang LGU Naga pinagsasabay na. Kadagdagan na relief goods inaasahan na maabot. Biyahe kang Philippine National Railway sa Bicol, nakabalik na. Tigsarong barangay sa Milaor asin Minalabak, Camarines Sur, mayo pang supply ng kuryente. Naga College Foundation, kampiyon sa nagtapos sa Ribisco Volleyball League. Diyos Mahayna Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Relief as in clearing operation sa syudad ni Naga pinagsasabay na kan lokal na gobyerno. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nagharali na ang mga darakulang truck na ipinasubli ng provincial government kan Sorsogon sa syudad ni Naga, pati naman sa ibang organisasyon na nagtabang sa paghakot ka mga basura na nakatambak sa kasentruhan asin mga barangay matapos ang bagyong Christine. Sa ngunyan, mga truck na ka Solid Waste Management Office asin City Engineers Office ang malibot asin mapadagos sa pagkuan ng mga basura. May nagkapiraman na individual asin organisasyon na nagpasublikan sa ng mga truck na dakula ang tabang sa pagpapadagos ng city-wide clearing operation. Si Sorsogon team, dakula po sa indang naging tabang, kaya po sa ito yung pinapasalamatan. Igwa pang iba na hali sa ibang hararayong lugar na nagpaaram na from Manila City, si team ni Mayor Hani Lacuna, si ano pa po ito, MMDA, nagpuruli na po ito. Alagad igon sarong team Phil-Eco na ang promesa po ninda sa good Nobyembre 9, Sabado. So, 4 na darakulang dump trucks plus ground cleaners ang kaibanan. And pag sinumada po, pag saro-saro si mga nagtatarabang, dakulon pa po ini. So, bago nakasabi po ako ang numero 15, naka-receive ako ng text ngunyan kay Elmer. Pinatabang ko na po sa tuyang dating city administrator, Elmer Baldimoro, magtabang sa clearing operations. Mas dakol na basura ang makolekta, mas dakol pa po ang nagtatarabang, and tibaan may mag-arabot pa. Sa relief operation, siniguro ni Naga City Mayor Nelson Negasyon na gabos makakakua, ninhulit na gabos man naapektaran ka na kaaging bagyo. Sa ngunyan, may maarabot pa man subuot ng mga relief goods na tulos ididistribuar sa gabos na nangangaipuhan. Igwa pa pong relief operations para po duman sa mga barangay na daipan ako kompleto. Dapat na i-distribute ng mga food packs sa araw kaining urulay, maawot mi pong ipaintindi na si mga food packs, daiman po ito sarabay-sabay na nag-abot. Takong pagkatapos kan bagyo, yaon tulos, ako sa iling ko, kaya tang i-distribute ito sa laog nin 3-4 na aldaw. Tubod ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Naga, nakakayanon kaini ang gabos na kadipisilan asin liwat na maibabalik sa normal ang pagbuhay kan mga taga-Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, tatapuson mo na kan lokal na gobyerno kan Naga na mahakot ang gabos na basura sa mga pangenot na tinampo kan Naga bago ninda hakuton ang mga basura sa barangay. Siniguro man kan alkalde na daininda papabayaan na dai mahakot ang basura sa mga barangay, urug na tamay mga nagpasubli pasubuot sa LGU Naga nin mga dump trucks. Pero doang bagay, sana maintindihan na talagang si volume kan basura kadakol. Asin pandua, daiman po nagpupundo an sa tuyang liderato, ang mga pag-iriba, siring man ang mga volunteers. Si mga may sadiri kan nagpapasubling mga equipment. Padagos man po giraray si paglinig. Sana maintindihan po yan. Padagos pa sa mga bareta, suspension of classes sa Naga City asin Camarines Sur, pinalawig pa.
Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pinalawig pa kang lokal na gobyerno kang Naga ang suspension of classes sa pribado at pampublikong eskwelahan sa syudad kang Naga. Susog kay Mayor Nelson Ligacion, dai pa subot preparado ang syudad para sa pagbabalik eskwela huli tadakol pang hahakuto na basura sa mga tinampo. Kung mamalik tulo sa pagklase ang mga estudyante, dakulang peligro man subot sa salud. Ang pwede nilang atubangon, mantang pati ang sa mga eskwelahan ang nadanyaran. Malinaw po na hindi pa tayo handa para sa pagbubukas ng klase bukas. Hindi lang dahil marami pang lugar sa ating lungsod, maging sa labas ng lungsod ng Naga, na patuloy pa rin yung paglilinis na ginagawa. Ganon din sa mga paaralan, at ito yung report po na ating natanggap. Karamihan sa mga paaralan sa loob ng lungsod ng Naga ay hindi pa handa para sa pag-aaral. Ganon din, parang yung ating mental condition ay parang hindi pa handa. Sa Camarines Sur, padagos pa man na suspendido ang klase sa pribado at pampublikong eskwelahan. Alagad itinatao man ni Camarines Sur Governor Luigi Villaferte sa mga alkalde kung mabalik eskwela na sinda, depende sa kamugtakan kang sa indang kanya-kanyang lugar. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sarong barangay na sana sa Banwaan in Milaor asin Minalaba, Camarines Sur ang dai pa na ibabalik ang supply nin kuryente kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Basado ini sa inaluwas na power monitoring report kang kooperatiba ngunya na aldaw. Ang pagbaha sa mga barangay na yaon sa nasabing munisipyo ang saro sa nakakahaloy para maibalik ang supply kan kuryente. Ang 8 banwaan na sakop kan coverage area kan Casureco 2 ang naibalik na ang supply nin kuryente. Padago sa mga bareta, biyahe kan tren hali sa Legazpi pasiring sa syudad ni Naga. Syudad ni Naga pasiring sa syudad kan Legazpi, asin Naga Sipokot. Balik na sa normal. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Apwera kang nahiling tangdanyo sa kasentruhan asin barangay kang Naga asin mga pagtaray ng munisipyo sa Camarines Sur sa nag-aging bagyong Christine. Nadanyaran man subot ang linya kang tren na naging dalan para mapundo ng Perang Aldao ang biyahe kaini. May mga na-record na sira dito sa linya natin na Naga to Sipokot at saka Naga to Legazpi, pero hindi naman po ganun kalaki. May mga na-misalign yung release natin at naiayos na po ng mga engineering po natin yon. Nag-clearing na rin ng mga mainly na mga debris na bumara sa ating mga tulay, na natanggal na rin yon. May mga na wash out na area na embankment, naayos na rin yon. Yung ang malaking nasira ay yung doon sa after pa ng Sipokot, yung kokonekta ng release natin papuntang Quezon sa parting Ragay. Doon po tayo may isang bridge na talagang pinaka-heavily damaged po ng bagyong Christine. Matapos ang clearing operation, balik naman subot ang biyahe kang tren Sipokot Naga, asin Naga Legazpi, Legazpi Naga. Tayo ay nagbalik na sa ating operasyon ng PNR ng biyahe natin mula Naga hanggang Legazpi at yung biyahe natin mula Naga hanggang Sipokot. Nauna nagsimula yung operasyon natin sa Naga Sipokot noong October 31. Yung namang Naga to Legazpi ay kahapon nagsimula na yung tumakbo yung tren natin mula Naga to Legazpi. Ngayong araw ay magkakaroon tayong tren mula Legazpi at mula Naga. Ibig sabihin maglulup na o magkasalubungan na sila para both yung ating mga pasahero sa umaga at sa kahapon kapag sa pinangganilangan nilang location ay makakarating sila, makabalik din sa oras na yan. Matapos ang day pinaglalauman na paglangkaw kang tubig kung saan pati ang tren ang inabot kang tubig baha, may nahiling nasubot silang lugar na pwedeng paglipatan kang tren in kaso may makasug na bagyong mag-agi. Kahapon may binisita kaming party dyan sa Maypili para po hindi na malubog yung mga tren natin yun ang tinitingnan namin marang maging emergency stabling ng ating mga tren para hindi sila malubog dito kung halimbawa kasing lakas pa rin ng bagyong Christine, yung pagdulot po ng ulan na dudulot ng bagyo. So kapag ganun pa rin kasi lakas, pwedeng maging proactive na ililipat na yung mga tren doon sa mas mataas na lugar. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Sa pagbabalikan news break, pag-obserbar ka na kaaging undas sa Camarines Sur, naging matuninong. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Commission on Election sa siyudad ni Naga nakapagrehistro nin 121,773 na botante para sa 2025 midterm elections. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. 121,773 ang total na listahan kang botante sa siyudad ni Naga pagkatapos kang pinagibong Election Registration Board hearing para sa mga huring nagparehistro sa opisina kan Commission on Election. Ngunyan na bulan ng Nobyembre, ang mga election officers sa gabos na opisina kan COMELEC ang maatindir kan seminar manungod sa paggamit kan mga voting machine asin sindaman ang matukdo sa mga poll watchers. Kang nakaagi ngayong October 14, nagkaigwa kita ng ERB hearing, 1 week ito. Naaprobanta na po isi mga nagparehistro July, August, September. Ang bali po gabos-gabos po total number of registered voter na nagagamitin sa maabot na May 12, 2025 election is 121,773. Ma-training itong mga election officer sa Manila, katong operation ka machine, ano po itong automated counting machine na gagamitin sa election, ma-training kami kato. Tangan nga naman nag-training na election officer naman sa Manila, sindaman po ma-training naman sa mga teachers na ma-serve sa election baka by March next year. Yan ba schedule kang training ka mga EBs. Sa mga polling persons, naghagad naman ng status report ang COMELEC Naga sa Department of Education Naga
manungod sa kamugtakan ka mga classrooms na naapektaran kan bagyong Christine. Polling precinct, okay na po. Pero sa kanya ba nagkabagyo kita, nagkuha nga kami ng status report sa DepEd. Pero sa iling ko, syempre, bago mag-election, dililigan naman yan. Maayos na tamalog na sa mga estudyante sa klase. Sa iling ko, baha lang talaga ang ibang school, pero malilinigan man yan. Maggamit naman yan sa maabot na election. Siniguro man ni Attorney Mike Julia na pirming nakapreparar ang Commission on Election para sa nagraraning midterm, local and national election sa taong 2025. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, 3 counts of rape by sexual assault na may piyansang 200,000 pesos. Kada kaso ang piyansang pinagrekomendar kan korte para sa akusadong si alias Roy, sarong negosyante asin residente kang Zone 5, Carolina, Syudad ning Naga. Ang nasabing akusado ang naaresto kan suudmang alas 7 nin Banggi sa Purok 1, Barangay San Lorenzo, Tabaco City. Nasa kustodiya ngunyan kan Police Station number 4 ang nasabing akusado na rank number 8 most wanted person sa Naga City Police Office. Sa iba pang police report, sarong construction worker na si alias Rani kan Barangay Balata, Syudad ni Naga an inaresto. Huli ka nangyaring panghahabon sa Barangay Balatas kung sa inahiling siya sa CCTV. Kan inaresto ini kan mga otoridad kan barangay. May kinoasubot ini sa iyang pajama asin pinag-apon na 2 instant coffee na may kaibahang plastic sachet nin subuot illegal na droga. Asin drug paraphernalia kun kaya pinag-report na ini sa Police Station number 6. Huli ka ini 2 kaso an aatubangon kan sospek. Sa iba pang police report, sa nagtapos na pag-obserbar kan unda sa probinsya nin Camarines Sur, mayong dakulang insidente ang nai-report sa arinman na istasyon kan PNP. Sa datos na pinagpaluwas kan Camarines Sur Police Provincial Office, mayong nakumpiskar maski sarong pinagbabawal na gamit na pinagdara sa laog kan Campo Santo. Mayo manadako pa na may badil, patarom o arak. Apwer kaini mayo man subot ng yaring insidente ning panggagadan, panghabon o rape kasabay kan pag-obserbar kan undas. Huli kaini matuninong sinakalis na undas sa Camarines Sur. Padagos pa sa mga bareta, 300 na residentes kan Barangay Abella, Syudad ni Naga ang grabing naapektaran kan bagyong Christine. Ang natauwanin ayuda hali sa negosyante asin kapisanan ng mga broadcaster Camarines Sur Chapter Community Advisory Board Chairman na si Robert Oviedo kasubagong aga. Ang sarong balde an may laog nin bagas, canned goods, kape asin bottled water. Susog ki Mr. Oviedo, 300 na residentes hali sa 10 barangay sa syudad ang sa indang tatauwanin relief goods. Nagpaabot manin pasasalamat si punong barangay June Malana kan Barangay Abella sa tabang na itinaon ni Mr. Oviedo sa iyang mga kabarangay. Maliban po sa asistensya kang gobyerno, makareceive po sila from private po, hali po sa Villa Cáceres sa pangingat po ni Sir Robert Oviedo po. Yung mga tauhan ko sa Villa Cáceres Hotel at kaya yung ibang mga kaibigan natin na mga volunteer, nagkusa sila na mag house to house. Tinignan nila yung situation, ang binibigyan lang kasi limitado kada barangay, 300 coupon lang. And 10 barangay yan. So 3,000 packs yan. Ay kinakailangan mapunta yan sa poorest of the poor. Naga College Foundation, kampyon sa nagtapos na Ribisco Volleyball League. Aramod naman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Christine Reyes. Diwat ipinahiling kang Naga College Foundation Lady Tigers ang saindang tibay kang makuha ang kampyonato sa Regional Finals ng Ribisco Volleyball League matapos daugon ng Santa Elena Integrated School asin ang Mount Carmel School of Infanta. Todo suporta man ng NCF President na si Mr. Mario Villanueva sa panibagong onra na itinao sa institusyon. Maski kakatapos pa lang kang paghagupit kang bagyong Christine, sa man subuot na paagi ang sports,
para makabangon liwat asin magtaon ng inspirasyon sa gabos. The main intent is to recover from the stressful event that happened sa atin. So one way of this is to play sports, and eto nga ang Rebisco, and sila dapat kong pasalamatan because they boldly talagang pinush nila para matuloy. So again, thank you sa Rebisco, and rest assured that we will always be part of the Rebisco circuit every year. Dakula man ang pasasalamat ni Mr. Johans Buenavenida, Tournament Director ng Rebisco Volleyball League, sa padagos na pagsuporta ng Naga College Foundation sa sainang liga. Ipinag-imbitaran niya ang gabos na dalanon ang National Rebisco Volleyball League kay banan ang mga kupunan na maralaban para makuha ang kampyonato. Well, my overall assessment is number 1, we are very thankful dito sa mga teams dito na naglalaro. Because hindi biro yung magpunta dito, of course, sa Naga City after the devastation, of course, of Typhoon Christine. Maraming salamat, of course, goes to the host school, to the parents, to the coaches as well. And even do sa mga teams natin, ng mga players na naglalaro, I would like to give my congratulations to all of them. Although we may have the champion, the first runner-up, the second runner-up, but lahat sila champion sa puso at dedication, of course, in propagating the grassroots development of volleyball, especially here in the Rebisco Volleyball League. Ang National Rebisco Volleyball League gigibul sa Mandaluyong sa maabot ng Nobyembre 22 hasta 25 ngayon na taon. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Canzo Reyes, Newsbreak. Mga tugang 51 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asinyal ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw ni follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist